partidu AFC la hasoru prezidente CNRT. Conferência de imprensa. I husi konferénsia de imprensa ida-ne'e, povu, militantes no estrutura tomak partidu ASDT nian hakarak hato'o deklarasaun polítika ruma relasiona ho statement husi Sua Exelénsia Prezidente CNE ne'ebé dehan: Pontu primeiru, partidu ASDT nia estatutu mate tiha ona. Pontu daruak, sira la hanoin malu hodi salva partidu ASDT. Pontu datoluk, haruka seguransa atu atua ou kaer. Fila ba pontu primeiru. Partidu ASDT nia estrutura mate, nia estatutu mate tiha ona. Kona-ba ida-ne'e, pontu ida-ne'e, ami resposta ho pontu importante sira tuirmai ne'e. Ida, partidu ASDT nu'udar partidu primordiál hun ho abut ba ukun rasik an. Nia mak proklama ba mundu tomak iha loron 28 de novembro 1975, katak Timor-Leste nasaun independente. No restaura independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, restaura iha loron partidu ASDT. Pontu daruak. ASDT nia ideolojia mesak mak hakerek iha fatuk ho rai-lulik Timor nia letra. Partidu sira seluk, komesa husi Partidu Fretilin, organizasaun klandestina sira, no soberanu haat ne'e hakerek no hatuur iha partidu ASDT nia leten. Tanba partidu ASDT mak promete ba fatuk ho rai-lulik Timor, mate ka moris ukun rasik an. Tanba ne'e se partidu ASDT mate, entaun partidu Fretilin no partidu sira seluk, no organizasaun klandestina sira, ho soberanu haat ne'e mós mate. Pontu daruak, sira la hanoin malu hodi salva partidu ASDT. Kona-ba ida-ne'e, ami afirma. Ida, komisáriu CNE ho Tribunál Rekursu mak la iha konsiénsia di'ak hodi rekoñese partidu ASDT nia istória hanesan hun ho abut ba ukun rasik an. Órgaun CNE ho Tribunál Rekursu mak helik iha lei hodi politiza desizaun. Rua, karta paresér CNE 2017, husi vise-prezidente CNE, altura ne'ebá, señór Duarte Thielmann, hatete klaru katak CNE rekoñese mak dirijente eleitu liuhusi Kongresu Nasionál, señór Francisco da Silva no señór Norberto Pinto, ne'ebé hala'o iha sede administrasaun Tetere Beduku. Tolu, husi tribunál notifikasaun mak sai evidénsia. Notifikasaun fó ba grupu ida ne'ebé. Ida-ne'e mak sai baze fundamentu hodi hola desizaun. La'ós uza lista rua ou la rona malu. Nia xave loloos mak karta paresér no notifikasaun Tribunál Rekursu. Haat, Lei Partidu Polítiku númeru 6, 2006, artigu 19, ne'ebé dekreta fali iha Lei Partidu Polítiku númeru 2, 2016, hakerek klaru. Pontu primeiru, kandidatu sira ba deputadu Parlamentu Nasionál sei aprezenta husi partidu polítiku ka koligasaun partidária sira ne'ebé rejistu ona hodi konkorre iha eleisaun parlamentár 2017, izoladamente ho lista integradu. Pontu segundu, partidu ho koligasaun sira labele aprezenta lista kandidatu liuhusi ida. Tolu, ema ida nia naran labele aprezenta iha lista liuhusi ida. Husu Komisáriu CNE no Tribunál Rekursu atu haree didi'ak sentidu hosi leksikona, liafuan ka no ho. Liafuan ka no ho hatuur nia sentidu separasaun klaru. Maibé liafuan ho iha fraze segundu dirije ba partidu sira ne'ebé halo koligasaun. La'ós dirije ba partidu sira ne'ebé hakat mesak. Nune'e razaun lista rua hodi kansela partidu ASDT ne'e la loos. Pontu datoluk, haruka seguransa atu atua no kaer kuandu partidu ASDT halo konsolidasaun ruma. Kona-ba statement ida-ne'e ami afirma. Hanesan pontu primeiru, hanesan lideransa másimu órgaun eleitorál nian, no ema akademista ida, Labele ameasa partidu SDT ho seguransa no forsa. Basá partidu SDT mak fó demokrasia ba povu, no SDT mak husu ukun rasik an. Rua, tanba lia-loos ami estrutura no militantes partidu SDT la halai. Ami hein bainhira mak Sua Exelénsia haruka seguransa no forsa mai kaer ami. Ami prontu koopera ho lei. Tolu, se partidu SDT hanesan partidu foun mak lakon nia direitu, ami mós la beik atu ezije. Maibé ami ezije tuir lia-loos. Tanba partidu SDT mak hun ho abut ba. Nune'e lei sura tahan bele haruka kaer no kondena. Maibé lei natureza fatuk ho rai, ruin ho raan sei buka ita hotu. Se ami defende buat sala, natureza mós husu ami. Maibé se hosi parte leten mak manipula lei hodi halo krime konstitusionál, fatuk ho rai, natureza sei buka. Tanba ita la'o hela fatuk ho rai nia leten. Pontu lima. Pontu reflesaun ba soberanu haat, maun-boot sira no povu Maubere tomak. Partidu SDT hanesan hun ho abut ba ukun rasik an. La hetan rekoñesimentu, oinsá nasaun bele hakmatek. Rua, partidu SDT hanesan na'i-hun ukun rasik an nian. Se tesi tiha nia hun ho abut loloos, oinsá sanak sira bele buras. Sanak sei la buras, nia sanak sei namlaek, tahan sei namlaek, maran no monu namtate ba rai. Tolu, ita ema Cabo Moras ai-moruk iha. Ita bele uza tetrasilin, super tetra, kotrik, larutan gula garam, no seluk tan. Maibé natureza Cabo Moras ai-moruk la iha. Ruin ho raan Cabo Moras ai-moruk la iha. Maka ne'e de'it, obrigadu. Bele halo perguntas. Ya. Liga ba ho desizaun tribunál nian, antes prezidente ne'e hola statement ne'e tanba bazeia ba ho desizaun tribunál nian ne'ebé mak hateten ASDT la eziste tanba la tuir ona eleisaun dala tolu tuirmai. Ida fali tan, tanba estrutura ne'e mak dudu. Oinsá estrutura iha agora daudaun ne'e ita bele iha komunikasaun di'ak ho halo fali rekursu ba iha tribunál ne'ebé aas liu para hola desizaun ne'e. Primeiramente, hatán hanesan tribunál desizaun dehan lista rua. Lista rua. Ne'e lei, dekretu-lei 265 ne'e, iha ne'ebá hakerek. Fraze segundu ne'e, hakerek ho lia foun. Ita fó ezemplu. Por ezemplu, dehan ha'u ka nia. Ha'u ho nia, ne'e separasaun. Mas dehan ha'u ho nia mak bá, artinya ami rua ne'e diresaun ida. Diresaun ida. Nia la separa. Mas lia foun no no ka ne'e, ne'e separasaun klaru. Tanba ne'e fraze ne'e, partidu ho koligasaun. Ne'e indika katak dirije ba koligasaun sira, partidu rua tolu ne'e halo koligasaun ne'e, tenke hakat ho lista ida. Agora desizaun tribunál nian ne'e dala ruma desizaun ne'ebé institusionál. La'ós halai ba desizaun konstitusionál. Halai ba desizaun konstitusionál ne'e, nia tenke haree ba ida-ne'e katak lia foun loos iha ne'e. Ou se interpreta Tetun mak la hatene ka, se Tetun mak la hatene, oinsá mak ita bele interpreta iha inglés ou portugés. Iha ne'ebé lia foun klaru hela. Primeiru ne'e hatudu katak partidu ka koligasaun partidária. Ne'e katak buat rua. Partidu aparte, koligasaun aparte. Mas ida fraze segundu, partidu ho koligasaun. Ne'e afirmamentu ne'e ba iha partidu sira ne'ebé halo koligasaun. Katak sira ne'e hamutuk ona ida, mas sei ho lista ida, labele lista rua. Mas foti husi ida-ne'e mak hodi mai kansela fali partidu SDT. Hanesan grupu rua. Ohin dehan grupu rua. Ha'u sente ne'e, CNE, prezidente CNE altura fasilita kongresu estraordináriu ida iha CNE ne'e. 2015, komisáriu José Belo duni mak fasilita fatin. Iha ne'ebá katak koordena ho sira na'in-rua. João Correia ho Vicente. Maibé sira na'in-rua la koopera ho órgaun ne'ebé aas liu kona-ba lidera kona-ba eleisaun. Tanba ne'e mak husi CNE rasik hatuur karta paresér ida hodi rekoñese dirijente na'in-rua, Señór Francisco da Silva, Señór Norberto Pinto, hanesan prezidente, sekretáriu jerál. Nia evidénsia mak ne'e. Se hakarak atu dehan, hatuur fila fali ne'e, halai ba notifikasaun ou karta paresér. Lalika uza lista rua. Lista rua ne'e mak iha fraze segundu hakerek klaru. Partidu ho koligasaun ne'e labele hakat ho lista rua. Ne'e dirije ba ho koligasaun, labele foti. Hanesan ita ko'alia bahasa Indonesia, lain gatal, lain yang garuk. Não, se ita ulun katar, ita bá koi fali ita-nia kelen ka ita-nia liman, ne'e labele. Servisu kona-ba lei, dehan A, A, B, B. Hafoin estrutura rona tiha deklarasaun prezidente CNE ninian, saida mak estrutura agora daudaun ne'e atu ezije ba órgaun eleitorál CNE ho Tribunál Rekursu para atu bele hola desizaun ba iha partidu nia ezisténsia? Andamentu durante ne'e ami la'o hela. Mas jogada polítika nivel altu ne'e, husi Ministériu Justisa mak dun hela mai CNE, CNE bá hela Tribunál Rekursu. Tanba ne'e hanesan partidu hun ho abut ukun rasik an, hanesan ohin ita lee tiha ona. Sira ne'ebé tuur iha atu CNE ka Tribunál Rekursu soberanu haat ne'e, ne'e ASDT nia leten. Mas sira la rekoñese, hanesan ohin ami dehan katak natureza mós husu ami, ami defende buat ne'ebé sala, sin, natureza husu ami. Mas sé mak politiza, sin, natureza mós buka sira. Se sira la'o iha loron leten, não, sente la kona, mas leten mós manas liu karik. Mas sira la'o iha fatuk rai nia leten, fatuk rai mós dala ruma sei husu. Preparasaun, ya. Iya. Preparasaun ba agora daudaun besik ona 2027, ita besik eleisaun prezidensiál. 2028 ita tama eleisaun parlamentár. Karik situasaun polítika ne'e mak kontinua la'o, nafatin fó impedimentu para partidu ASDT atu labele eziste, atu labele partisipa, desizaun saida mak estrutura sei hola? Ne'e tanba seidauk, ne'e ami labele hola kedas desizaun agora. To'o tempu ita sei hato'o iha ne'ebá. Ita labele halo polémika ba buat sira ne'ebé seidauk. Katak, mas atu dehan katak partidu ASDT nia estrutura, nia baze metin. Hanesan iha 12 de maio ami esplika. Dala ruma haree mak kulafu hela, mas nia prinsípiu kona-ba rai ida-ne'e hela. Hanesan partidu foun karik ami mós la beik ida. Ami la beik ida para bá ezije beibeik, mas tanba partidu ida ne'ebé fanu ukun rasik an. Ita sei ko'alia kona-ba lójika. Nia husu ukun an rasik bele, nia proklama bele, mas to'o ukun an nia ukun labele fali. La'ós só iha Timor de'it. Só iha Timor mak bele politiza ne'e. Mas hanesan ohin, inti mak ita la'o hela iha natureza nia leten, fatuk rai nia leten. Fatuk rai mós husu ami sira ne'ebé defende partidu ASDT. Husu mós sira ne'ebé politiza partidu ASDT. Karik sira haree husi parte rekursu umanu ASDT, partidu ASDT nian rasik, ita iha rekursu umanu ka lae, bainhira hetan fiar ruma ka konfiansa ruma instituisaun sira atu bele partisipa, ita iha rekursu para atu kompete movimentu polítiku sira iha rai-laran? Kona-ba rekursu, hanesan ohin ha'u resposta. Ne'e inti mak, se partidu ne'e husu ukun rasik an, husu ukun rasik an bele, ne'e só ema fuan boot. Prinsípiu ida ne'ebé metin. Ne'e husu ukun an bele, ne'e ukun labele fali, rekursu umanu la iha fali. Sempre iha. Ne'e husu ukun an bele, signifika ne'e mós bele para atu bele ukun. Karik mós sira haree liu ba parte hanesan fasilidade partidu nian ne'ebé maka daudaun ne'e hala'o hela observasaun ba parte sira hanesan munisípiu sira ba, bainhira hanesan partidu ASDT iha ka lae, sira própriu iha, eziste iha munisípiu sira. Ha'u sente hanesan jornalista la'o haduli si mare, ami bandeira ri se nia tan se pe. Partidu ida-ne'e atu dignifika, hatete katak nia prinsípiu kesi iha rai, no nia tutu hanesan hali-hun ida karik nia abut sutu rai nia tutu hatutu loro-matan. Mas daudaun ne'e agora CNE la'o hela ba iha munisípiu sira. Haree hanesan vizita sira partidu sira ne'ebé mak iha. Karik ASDT la iha ne'e mak sira konsidera hanesan ninia estatutu matenek ka, ou halo estatutu? Kona-ba ida, ita-nia perguntas ne'e, ha'u sente ida-ne'e politiza husi CNE ho Tribunál Rekursu. Razaun ne'e ida dehan la tuir eleisaun dala rua, dala tolu. Fó tempu mak ami la tuir. Ami ezije nafatin. Uza la razaun lista rua. Lista rua mak ohin ha'u dehan liafuan. Termu liafuan, Tetun ita komprende ona, tantu mais iha portugés ou inglés. Liafuan ka, no, ne'e separasaun klaru. Mas ho, ne'e ligasaun konjunta. Se ita hakarak ko'alia kona-ba gramátika be lian ne'e. Ligasaun konjunta. Por ezemplu, ha'u labele dehan, ha'u no nia bá. Ne'e gramátika sala to. Fraze sala. Mas ha'u ho nia mak bá. Artinya ami rua diresaun ida. Entaun ne'e liga ba partidu koligasaun. Terus liga ba partidu ASDT. Monta ASDT hakotu nia lista mesak. Preenxe kritériu hotu. La iha ida mak falla, la iha cacat iha ne'ebá. Mas só ida-ne'e manipulasaun mele. Tanba ne'e ita bele dehan katak krime konstitusionál. La'ós ami mak la tuir lei ba hodi avansa ba dala hira ne'e lae. Fó tempu ami hakat mak ami la liu barreira, oke. Mas nunka fó tempu ne'e. Ne'e oinsá atu bele. Labele uza razaun ida-ne'e hodi be desfama fali partidu ASDT. Ne'e labele. Liga ho desizaun sira anteriór, inklui ho deklarasaun prezidente CNE nian foin lalais. Mais pozisaun husi partidu ASDT nian, karik sei halo rekursu foun ruma ba parte kompetente. Ami sei haree lai. Sei haree lai, tanba uluk dehan Tribunál Rekursu ita atu halo rekursu. Tanba juís koletivu na'in-tolu mak halo desizaun nafatin. Naun nia desizaun la mete fali kaben. Pasti nia mós tenke defende nia sede. Mas se agora mak karik iha nivel ida aas, sin, ami sei halo rekursu. Ami halo rekursu. Ha'u sente hanesan ba ami ASDT, advogadu laiha. Dala ruma advogadu mai ne'e, fó sama ami advogadu simu tiha, advogadu lakon tiha. Mas ami-nia advogadu mak fatuk ba rai, advogadu mak ruin ho rai. Fatuk ba rai ne'e sei la bosok, ruin ho rai ne'e sei la bosok kona-ba istória. Obrigadu. Viva. Viva. Oke, mai ita hotu viva ba. Viva Rai Metin-Haat Loron Nabilan Tolu. Viva! Viva proklamádór saudozu Francisco Xavier do Amaral. Viva! Viva saudozu Nicolau Lobato. Viva! Viva Timor, terra de Santa Cruz, terra de Santa Maria. Viva! Viva Ruin ho Rai. Viva! Viva povu Maubere. Viva! Viva partidu ASDT. Viva! Viva señór Francisco Xavier. Viva! Viva señór Francisco da Silva. Viva! Viva señór Francisco da Silva. Viva!